السلام عليكم. هذا أول فيديو لينا بالنسبة لتلاميذ السنة الثانية متوسط. هذا السوجي ديناه من موقع ديزي اكزامز، غادي نحط لكم لو لين تاعو تحت في صندوق الوصف اللي يبغي يشوفه ولا يبغي امبريمي ويحل معنا. دائما نبداو نقراو النص، نقراو الأسئلة، نفهمكم بشوية ونقعدو نجاوبو. فعلى بركة الله نبداو بالنص. بسم الله. Cendrillon. Elle était une fois une orpheline qui s'appelait Cendrillon. La pauvre fille travaillait jour et nuit et dormait près de la cheminée. Un jour, le roi qui voulait marier son fils organisa un bal. Cendrillon put aller au grand bal grâce à sa marraine, la fée, qu'elle avait transformée en une belle princesse en utilisant sa baguette magique. Le prince remarqua tout de suite la jeune fille et dansa avec elle, mais à minuit, Cendrillon s'enfuit. Après de longues recherches, le prince finit par la retrouver. Enfin, les deux jeunes se marièrent et vécurent très heureux. هذا هو النص يحكي على قصة تاع سندريون بشكل ملخص. انه لو روا بغى يزوج الولد تاعو ودار اون فات، دار حفله. وراكم انا نعرفوا كاع ليستوار تاع سندريون، كيما هذيك لا في دارت لها بلا باغيت ماجيك وحولتها اون جون في، اون بيل جون في، وراحت للحفله وقالت لها امين ويلي ترجعي، وامين وي راحت ومن بعد عاود تلقاها بعدك الصباط ايتو. هذه ليستوار كامل نعرفها، فاحنا نحكوا على ليستوار تاع سندريون. نروحوا ديريكتومون لي كيسيون. Compréhension de l'écrit. Choisis la bonne réponse. Maintenant, on a 3 réponses. On va choisir la bonne. L'auteur de ce texte, ou bien de ce conte, décrit, explique ou raconte. هناك شغل راهي قلنا type de texte. باش نعرفوا le type de texte نشوفوا الهدف من هذا النص. شو هو الهدف من هذا النص؟ هل الهدف من هذا النص انه نشرح؟ هل الهدف من هذا النص انه نجيب قضية ونجيب عليها الحجج والبراهين؟ هل الهدف انه نحكي؟ هنا كاينه قصة، فالهدف انه نحكي، معناتها راكونت. غادي انا نونتوري راكونت، وانتم خصكم تكتبوا في الورقة الإجابة النموذجية تكون بهذه الطريقة. L'auteur de ce conte, 2 points, raconte. C'est bon? نروحوا la deuxième. Le mot orpheline signifie riche, pauvre, une fille qui a perdu ses parents. Orpheline بالعربية معناتها يتيمة. Orpheline معناتها يتيمة. هنايا قالك riche غنية، pauvre فقيرة، ولا une fille qui a perdu ses parents معناتها اللي ماتوا والديها، بنت ماتوا والديها، وهي هذه هي خاطش معناتها يتيمة. فلا بون ريبونس هي هادي سي. وثاني كنكتبوا في الورقة لو مو orpheline signifie 2 points une fille qui a perdu ses parents. نروحوا لا كيسيون اللي من موراها. Quels sont les personnages de ce texte? Les personnages de ce texte معناتها غادي ندوهم من النص، نحط لكم النص قدامكم ونشوفوا. فوالا عندنا الرئيسي هنايا في لي بيرسوناج سندريون، هيا لا سندريون. عندنا le roi، ها voilà le roi qui voulait marier son fils، le roi، son fils، ها voilà son fils. son fils اللي هو le prince. نقدروا نقولوا le roi et son fils، ولا نقدروا نقولوا le roi le prince. سميه نقولوا le roi le prince، ها voilà le prince. وعندنا la fée هادية ساحرة. سي بون، هادو هما اللي عنا نكتبوهم. حنا كي نجاوبوا نقولوا les personnages de ce texte sont S-O-N-T نكتبوا 2 points Cendrillon, le roi, le prince, la fée. Voilà, هادو هما les personnages de ce texte. نروحوا la troisième question.
Le roi organisa un bal. Le mot bal signifie. واش معناتها le mot bal? Un anniversaire, une fête, un marché. هو دار حفلة وعرض فيها كاع لي جون في باش يزوج ولدو. فمعناتها une fête حفلة. حنا كيفاش غادي نجاوبو؟ غادي نقولو le roi organisa un bal. نقولو le mot bal signifie directement. Le mot bal signifie deux points نقولو une fête. Pourquoi le roi a-t-il organisé le bal? علاش دار هاد لو بال؟ نروحو تانيك هادو كامل لي كيسيون نتلقاوهم في النص، نتلقاوهم بسهولة في النص. هيا لا le roi qui voulait marier son fils. فوالا دار هاد الحفلة pour marier son fils. حنايا غادي نجاوبو ونقولو le roi a organisé le bal pour marier son fils. Maintenant, la cinquième question, فيها vrai ou faux? La fée a aidé Cendrillon. La fée الساحرة عاونت Cendrillon. وحنا كيما على بالنا هي اللي لبست Cendrillon ورجعتها une princesse. فاسكو عاونتها ولا لا؟ وي la fée a aidé Cendrillon هي عاونتها. تما هنا غادي نديرو vrai. Le prince a dansé avec Cendrillon jusqu'au matin. بون غادي نروحو للنص هنايا نشوفو. شوفوا هنا واش راهم كاتبين. Le prince remarqua tout de suite la jeune fille et dansa avec elle. Mais à minuit Cendrillon s'enfuit. بصح à minuit راحت كيما على بالنا قالت لها لازم à minuit ترجعي باسكو كلش غادي يروح لك. فهنايا هادي le prince a dansé avec Cendrillon jusqu'au matin, c'est faux. à minuit راحت ما قعدوش حتى للصباح. jusqu'au matin معناتها حتى للصباح ما قعدوش حتى للصباح. هادي faux. Le prince ne s'est pas marié avec Cendrillon. Le prince ما تزوجش بسندريون. حنا على بالنا بلي le prince تزوج بسندريون مع تالي اللي غادي نروحو للنص باسكو هنايا الأسئلة متعلقة بالنص. Enfin les deux jeunes gens se marièrent et vécurent très heureux. هنايا se marièrent معناتها تزوجوا. هنايا هادي faux باسكو هنا قالولنا ما تزوجوش. Faux. La sixième question relève du texte la formule d'ouverture. دايما في un conte عندنا formule d'ouverture. هنايا وين راهي la formule d'ouverture. شوفوا. Il était une fois اللي هي معناتها كان يا ما كان. هي الجملة اللي نبداو بيها نحكو هذاك لو كونت. فهنايا الجملة اللي بدينا بيها هي il était une fois. il était une fois هي formule d'ouverture. غادي نكتبو il était une fois. Septième question. Souligne l'adjectif qualificatif dans la phrase suivante. خاصنا نسطرو على l'adjectif qualificatif. La pauvre fille travaillait jour et nuit et dormait près de la cheminée. هنايا وين راهي l'adjectif qualificatif. برافو هنايا سهلة. هي la pauvre. هي pauvre. واحد. La pauvre fille. pauvre معناتها فقيرة. البنت الفقيرة. فالفقيرة adjectif فقيرة صفة. pauvre هي l'adjectif qualificatif. قال نسطرو عليها فوالا نسطرنا عليها. La question numéro 8 relève du texte un complément circonstanciel. الأولى de lieu وزوجة de temps. نبداو de lieu عندنا هنايا près de la cheminée. هذا complément circonstanciel de lieu. Près de la cheminée. de temps عندنا بزاف. عندنا jour عندنا nuit عندنا minuit. فاحنا نخير واحدة منهم غادي نكتبو jour. نروحو لا 9e question اللي متعلقة بلا conjugaison. Mais
les verbes entre parenthèses à l'imparfait de l'indicatif. Le prince cherchait à épouser la plus belle femme du royaume. Le prince قلنا كي نصيبو هكا في singulier كلمة وحدها معناتها تعوض لنا il cherchait. Terminaison تاع le verbe chercher, c'est un verbe de premier groupe. Terminaison تاعو هي ait في l'imparfait. فغادي نكتبو هنا chercher. هذه هي terminaison تاعه ait. في الزوجة عندنا les princesses être très élégante. معناتها عندنا l'auxiliaire être في l'imparfait. هنايا les princesses تعوض لنا يا il avec s يا elle avec s. بصح حنا عندنا une princesse تعوض لنا elle avec s. بصح كيف كيف il avec s مع elle avec s كيف كيف هنايا. était شاهي terminaison تاعها برافو terminaison تاعها a i e n t. هادو ينحفظوا était a i e n t. هذه هي terminaison تاع l'auxiliaire être في l'imparfait مع il ولا elle avec s. هادو خاصكم تحفظوهم. كملنا مع هاد لي كيسيون. نروحو لا 10e question. Complète les phrases suivantes. Le roi était beau. les معناتها هنايا خصنا نديروها في البلوريال. كي نديرو في البلوريال هنايا لي rois نزيدو لها s. les rois était هنايا هادي غير il le roi il. بصح les rois il avec s كتولينا ديجا درناها من قبل les rois étaient ent باسكو هنايا راهي في l'imparfait. ليق الفعل هذا اللي نصرفوه يتبع الفعل اللي قبله. هنايا راه في l'imparfait فهنايا تانيك اللي كنديرو في l'imparfait. était a i e n t. beau ديجا راكم قارينها هي تكمل بإكس هكا. هذه هي بو في البلوريال. بو في سينغولي تكتب هكا. في البلوريال نزيدولها إكس ما نزيدولهاش إس. نروحو لا فراز لا دوزيام فراز. لا رين افي ان شوفو لون. هنايا دروك عندنا لي رين. هنايا لوكسيليير افوار في لامبارفي. هنايا عندنا ال وهنايا ال افيك اس. ال افيك اس كيفاش تولي افي ا اي او ان تي. فوالا هذه هي التيرمينيزون. افي ان ترجع دي cheveux x ماشي اس x cheveux long. long adjectif وي غادي نزيدو لها الاس. فترجع لنا لي غان افي دي cheveux longs. Voilà, كملنا مع هاد la question. نروح production écrite. À partir du tableau ci-dessous, rédige la situation initiale de ce conte en utilisant une formule d'ouverture, en conjuguant les verbes à l'imparfait de l'indicatif, en utilisant les compléments circonstanciels de lieu, de temps et de manière. Voilà, comme tableau qui, quoi, où, comment. Voilà, هذه la production écrite نخليها لكم. و bon courage.